Le nakpi takin ah i lungdam a, Pasian in kuamah peuh thungetnate, i pankhawmnate, i kituaknate, i kipumkhatnate Khrist sungah Topa in hong tonpih to zel in. Tutung khangno camp, youth camp, pawlpi in ah i gelna i ngimnate, July 14 a camp lut in ah i na pat, tuni July 20 panin ah zawhna tang hongpi Pa Pasian min thang ta hen. Fullness of life, a kidim nuntakna, Khrist sungah a kidim nuntakna cih thulu Lai Siangtho pan San Johan a lian 10 a neu 10 le Kolose a lian 2 a neu 7 sung pan le Lai Siangtho mun tuamtuamte pansan in ah sinsakna thugil thutak Pasian kammalte, siate le siamahte tungtawn in ah hong luangkhia i tate tampi tungah gah mu i hih manin ah Lai Siangtho gen bangin ah khamangthang khat bel bek zong vantung a pakin a ciah kik ciang vantung mite in ah nasa takin a pengkul ginte muak, mut in ah muak uh hi ci ahih manin ah tuni in ah khat bek hi lo in ah gupkhiatna thu le lungdamna thu ah tuni in ah khut cung koih thei ding Topa i khangnote i tate tungah hong pia ahih manin ah Pasian thupina pia hi. Tua kia leng hi lo in ah tuni in ah i siate hun kibilh cih takah amaute hong pai veve tu zan mahmah a ciah kik ding ahi uh a. Tuni in ah amau a ding zong thungetna i phawkpih ding a, i kikhop zawhzawh ciangin ah amau mawtaw tawh Bowling Green, Kentucky lam zuan in ah i thawi to ding ahih manin ah thungetna phawk ni. Dangtakin ah amau omna khua Bowling Green le pawlpi mite tawh cidam tak kimu kim ding le a hong tung ding August ni 9 pen ni poimawh mahmah, ni thupi mahmah, siapa Pastors Piang Pu le Siamah Khawm Bawi maw, amau nupa kum khat hong suah ni ding ahih manin ah tuni in ah CZBC te tangthu nei hi hang. Mopawi a bawl ma un ah amau gel Pasian min a kalsuan khopna hih mun ah kipan hi ta hi. Halleluiah. Mun dang hi lo a, ei kiang pan kipan hi manin ah tuni in ah amaute nuntakna ei zong kipak kha hi. Ei pawlpi tangthu a ding zong amaute pak kha hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua pen ka ding in ah Siamah Khawm Bawi in ah ka khat veina cih tak ciang, hei, Topa deihna nei hei, CZBC pawlpi pen aw ka om hi lo in ah amau gel nupa Pasian ah commitment nei a kalsuan khop nading in ah Bowling Green a ZAC pawlpi hi lo in ah ei pawlpi mah in ah ministry ah kalsuan khiatna kipansak ahih manin ah tua pen lamdang ka sa a, hampha zong ka kisa uh hi. Tua ciangin ah amah gel bek hi lo in ah Siamah Sia Nuam zong tang khat hi lai maw? Thungetna phawk to zel ni. Pasian in ah Pasian it mah, amah na semte mah, amah lenggah huang a seppih ding, a kizuihpih ding mah kisam ding ahih manin ah eite lakah pat zong hiah om ing e, a ci om leh, Pasian in a ho siausiau un la, Pasian in a ho siausiau un la, amah zong a ho siausiau un. In ah, tu in ah i vekpi in dingto ni. Ahih leh i khak ma in ah Lai Siangtho mun khat, Siamah Nu in ah Rom te kiangah Paul in lai a na khak a, a lian 8na, a neu 28 ah hong simsak ding ci hi. Romte a lian 8, a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sak, amah a it mite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi, ci-in i thei hi. Amen. Tuni a a piangna khempeuh tung le Topa in ah na lamdang i pawlpi sungah, camp sungah hong sepnate tungtawn in, i Lai Siangtho simna tungtawn mah in ah a tel khat vei lai Pasian thupina pia in ah khut beng in ah amah min Pasian thupina pia in. Tuni July 20na, 2025, nai 6 le minit 37 a ging tawh kiton in ah Fullness of Life Youth Camp in a pat July 10 le pat in ah, tu in ah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian min tawh i khak ta hi. Hih camp tungtawn a kipat in ah Pasian in ah gah tampi a suang ding le pawlpi a sung le mimal nuntakna ah hi dingin amah in ciphate hong tuhsak in ah, thupha tampi muhna hong ta hen. Lungdamna tawh in i khopnate khak ding.